dangor dangor city te jai kena he kam kuribo, enika laga nohoi kena apni khan nijor laga jaga para kinika ulaile hobo, nijor laga jaga para kinika banaile hobo, etu laga bhabana bi bishi kuribole lagi ase ami khan na. Manu laga piche te hi hajira kuri na hi jabo, manu laga piche te hi, manu laga ghor te hi hajira kuri na tai khan para dia etu hi khabo koile tu na, ami khan eneka hi aru bi piche, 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 piche hi jai jabo. Age ketia bi na jabo na. Sabi, aji bi etu badnam toh, badnam hi kobi, sob manu la badnam hi. Hi Nagas, notun video te welcome kuri ase. Etu video toh hoise koile ami khan kunba dikhi thakibo, huni thakibo, alag news channel khan ki ki te hoile bi ami toh aji etu news dibole nohoi kena ekta advice nisna, ekta awareness nisna kobole mon ja karne etu video toh banai ase. Morom para etu video toh share kuri dibi, likes kuri dibi, subscribe kuri dibi. Etu Eastern Nagaland, Delhi laga Eastern Nagaland Student Union takhan para concern ekta uthai ase. Mane ami khan Eastern manu khan logote busti te thaka manu khan, chokri khan, chokra khan ke bishi target kuri ase koise, alag manu khan para dusra city khan te loi jabo, likha pura kurai dibo, nohoile bi bhal bhal job dibo koina misa koi kena uthai loi jabo, loi jai kena nohoa laga kam, nohoa laga kam apni khan, moi nakoile bi apni khan jani ase kobo. Nohoa laga kam, biya kam kuribole karne, etu la rasta phale hi, nohoa la rasta phale hi loi jai koi ase. Mane first te toh kobo ki, apni ke moi bhal job dibo, apni ke nohoile bi likha pura kurai dibo koina loi jai kena alag alag biya kam te tukhai dia ase koise, aro tate hali dia ase koise. Etu nisna khali Delhi ekla te nohoi kena alag alag jaga te bi, alag city khan te bi eneka tukhai thakibole pari ase, misa koi thakibole pari ase. Moi puila ekta video banaise, Eastern Nagaland kile backward ase. Etu nisna aji bi ami khan backward hoa para, ami khan rasta bhal nohoa para, ami khan likha pura nathaka para, ami khan dimag nakhuli na thaka para, nohoile bi ami khan etia alag manu khan laga age te ami khan toh kotha manibo nisna, nohoile bi giribo nisna hoa karne moikhan ke target kuri ase. Kile koile toh ami khan puisa nai toh. Puisa toh kile nai? Likha pura komjor ase toh. Likha pura kile komjor ase koile toh government la negligence na, ami khan logote rasta bhal dia nai. Nohoile ami khan logote ekta institution bhal ekta dia nai. Etu karne ami khan etu laga lake hoa para busti tak, nohoile bi city, town tak, etu laga he problem ola ase. To ami khan etu bhal para bujibo lage. Alag Naga khan bi bhal para hunibole lage aro bujibole lage ki ami khan ketia Eastern Nagaland laga manu khan hoile bi chur hoise koile tu Naga manu he hobo. Biya kam te ase koile bi etu Naga manu he hobo. Na, na nohoi? To etu karne Naga manu lai badnam hoa ase to, Naga manu lagai biya hoa ase to, etu karne ami khan sob bi as a Naga na, khali Eastern Nagaland manu ekla ke nohoi kena alag Naga khan bi mili kena ami khan etu tu solve out kuri dile etu he bishi bhal hobo. Etu bi moi request kura nisna janai di ase. Hoile bi aji laga topic tu hoise koile to kile manu para bi moikhan ke target kore to koise koile to ami khan koa nisna family te likha pura nathake, job nathake, puisa lage na. To manu etu jani jaise to, etu dikhi dise to, to manu bisarise koile to ami khan even etia Nagaland te hoise koile bi na, domestic worker khan alag alag ghor te saise koile na, bishi to Eastern manu lagai thake, Eastern Nagaland laga manu he thake na. Konyak, Phom, Khiamniungan, Chang, Sangtam, Tikhir, inia la na, ami khan jati laga hi etu alag Naga manu laga ghor te bi nohoile bi alag alag jaga te bi na, domestic helper karne bishi etu khan he bishi cholai kena dikhi ase. Aro etu khan laga opor te bi ami khan jai jala sal khan te bi bishi bar na, enika petaise, enika marise, nohoile bi domestic helper khan laga opor te enika kurise koina bishi bishi kotha kuri ase. Hoile bi etu na, manu la mon bia kura bi etu pura etu na backward. Ami khan backward howa pra. Hoile bi ami khan backward hobo koina hoa nohoi etu na. Etu sob manu jani ase. To etu karne ami kobole mon ja to, hoi, dukh pai kena thakibole pari ase family te. Khabole nathaki na thakibole pari ase. Kile kheti kura manu khan hi bishi. Aro busti te itya koa nishina rasta tak bi naphungji kena alag alag town logot te link nathake, to ekta isolated jaga te thaka nishina summer te especially rasta khan block hoi jabo, eneka bishi dukh pala busti bishi ase ami khan. Hoile bi ama baba logot te bi busti te thaka khan, nohoile bi town te thaka khan hoile bi, chokri khan, chokra khan logot te moi sob manu logot te kobole mon ja to, khabole nathakile bi ami khan na, ami ekta video bi banai kena ase, puisa kote pra generate kuribo. Etu puisa tu nijor laga dimag cholai kena, apni laga kheti te, apni laga bagan te pra hi banabole pare koina etu banai na ase. Manu laga jaga te hi jai kena kam kuribo, manu laga dangor dangor city te jai kena hi kam kuribo, enika laga nohoi kena apni khan nijor laga jaga pra kinika ulaile hobo, nijor laga jaga pra kinika banaile hobo, etu laga bhabana bi bishi kuribole lagi ase ami khan na. Manu laga piche te hi hajira kuri na hi jabo, manu laga piche te hi, manu laga ghor te hi hajira kuri na tai khan pra dia etu hi khabo koile tu na, ami khan eneka hi aru bi piche, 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 piche hi jai jabo. Age ketia bi na jabo na. Sabi, aji bi etu badnam to, badnam hi kobi. Sob manu la badnam hi hobo, aru nijor laga life bi kiman bi nuksan na. Manu pra bhal kam dibo koina loi jabo, bia kam te tokai dibo. To apni nijor bi as a Christian, ami khan etu bia kam kura to hoise koile to ekdam bia karne pap laga kam ase eneka bhabi na. To etu pap kam to apni laga pet karne kura time te, apni laga family te, family karne kura time te, apni nijor laga life bi bia kuri ase na. Madad nohoi kena apni nijor laga na, etu pra dimag bi bia hobo, apni laga lamba jabole laga life te bi, apni laga family te bi etu pra bia hoi jabo. Kile manu kun eneka laga line te jai, bia kam kura la line te jai, takhan ke to bhal manu karne nasai to na, takhan ke to bia karne hi sai to. To etu karne ami etu kobole mon ja to hoise koile, kiman jun bi sa ase etia etu video, ami puila koa nishina nohoile bi ekta link description te bi pathai dibo, ekta video ase, kote pra puisa olabo. Etu laga kile mane etu puisa karne hi ami khan etu kuri ase to. Puisa karne hi etu manu laga niche te bohi ase to. Puisa karne hi manu laga ghor te puali kuri ase to. Nohoile bi puisa karne hi manu laga jal te phasi ase to. Puisa karne etu bia kam kuribole ola ase to na. Etu karne moi best advice dibole mon ja to, ami khan nijor laga kheti te thaki ase to. Etia puila ekta video te bi koise, ami nijor laga mati te thaki ase to, pathor te thaki ase to, ghas te thaki ase to, etu khan cholai kena ami khan kineka best way te etu produce kuribo paribo na, tate pra ami khan survive kuribo paribo, ami khan laga life tu banabo paribo. Etu hi bhal wala bhabna kurise koile bhal hobo de koina etu request kuri janai di ase. Ami laga kotha pra kunba ke hurt kurise koile maaf kuri dibi, aru hosa ase koile morom pra share, subscribe aru likes bi kuri dibi de koina eman te ses kuri ase. Take care, bye bye.